Sudan Hardiansyah, perwakilan dari Universitas Hasanuddin dalam kegiatan Pekan Ilmu Mahasiswa Nasional atau PIMNAS 32 yang diadakan di Universitas Udayana Bali. Oke, jadi inovasi yang saya bawa ke sini yakni berupa alat pengusir hama burung pemakan padi, yang dimana alat ini akan menjawab keresahan para petani ketika akan menjelang panen, dimana seringkali kita melihat bahwa salah satu permasalahan utama pada padi yakni serangan burung yang semakin hari semakin meningkat, yang secara tidak langsung akan dapat menurunkan produktivitas dari panen padi itu sendiri, sehingga alat ini menjadi salah satu solusi utama untuk menanggulangi permasalahan tersebut. Alat ini dikombinasikan dengan berbagai ekstrak cair berupa ekstrak bawang putih, ekstrak jengkol, dan ekstrak buah bintaro, di mana ekstrak ini yang nantinya akan masuk ke mesin utama pengharum ruangan yang kami kombinasikan pada alat ini, sehingga akan tersemprot secara otomatis dan akan menimbulkan aroma yang tidak disukai oleh hama burung itu sendiri. Oleh karena itu, jika alat ini diterapkan dalam skala besar akan sangat menguntungkan bagi para petani itu sendiri. Manfaat lain dari alat ini yakni berupa dapat mengurangi tingkat kerugian yang ditimbulkan oleh hama burung, selain itu dapat menjadi solusi pada bidang pertanian dalam mengusir hama burung pemakan padi yang dapat menunjang stabilitas dan ketahanan pangan nasional. Selain itu, alat ini dapat memudahkan petani dalam mengendalikan hama burung secara otomatis. Selain itu, alat ini juga menghasilkan sebuah inovasi skala modern yang dapat dilakukan di sustainable agriculture atau pertanian berkelanjutan. Oke. Keunggulan lain dari alat ini yakni alat ini bernilai investasi karena bersifat modern, terus dapat dikendalikan sesuai dengan taraf serangan burung. Selain itu, tidak membahayakan bagi lingkungan dan kesehatan dikarenakan saya menggunakan ekstrak buah bintaro, ekstrak jengkol, dan ekstrak bawang putih. Istilahnya ini adalah sumber bahan hayati yang memanfaatkan dari alam dan akan kembali ke alam itu sendiri. Mungkin sekian yang dapat saya berikan. Terima kasih. Selamat datang. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa subscribe dan share agar lebih bermanfaat kepada banyak orang.